Ya, bangun. Udah pagi. Kalah lu sama ayam. Bangun, bangun. Subuh udah lewat juga lu. Udah jam berapa sih? 5:30. Ini cuma bisa ngomel doang. Aduh, pagi jalan usaha nyari duit sampai malam begini nggak dapet juga. Aduh, susah aja dah sekarang nyari duit. Gue istirahat dulu lah sini ah. Alah, siapa tahu aja nemu inspirasi. Nggak kayak zaman duluan nyari duit sehari 3 juta 4 juta mah dapet. Sekarang mah nyari duit 10.000 aja tuh susah banget. Duh, nasib, nasib. Aku kali kalau gue jual mah. Aku nih. Suara apaan sih? Ada orang. Bapak lagi ngapain sih nih? Lu main lempar-lempar aja. Lah, saya kan lempar galon. Iya, gue sih makasih juga sama lu. Gara-gara lu, gue jadi keluar. Wah, gampang amat keluar lu. Nggak basah celana lu. Bukan keluar itu. Lu keluar dari galon. Lah, emang lu apaan? Gua jin galon. Jin galon. Kenapa lu ketawa? Gua tahu, zaman dulu emang jin keluar dari ceret, dari botol. Jadi zaman sekarang mah keluar dari galon. Tapi pas sih keluar dari galon. Udah lu kalau mau nolongin gue jangan tanggung-tanggung. Masih nyangkut nih galon di pantat gua. Oh, ya udah gua cabut. Cabut dah. Keras amat sih, nyangkut di apaan sih? Astagfirullahaladzim, nyangkut di apaan sih? Udah tuh tutup galonnya, ntar gua masuk lagi deh ke galon. Oh, ya udah, gua cari dulu tutupnya. Tuh, udah gue tutup. Kenapa ngikutin gua? Kok jalannya begitu sih? Masih berasa ini. Oh, pas galon tadi ya? Kenapa gua ngikutin lu? Karena lu udah nolongin gua keluar dari galon. Oh, lu udah gua anggap jadi majikan gua. Iya. Ya udah, kamu pulang, kamu ikut. Iya. gua. Bang, bagi gua duit, Bang. Kagak punya duit, Bang. Coba gua lihat dompet lu. Kagak punya dompet saya, Bang. Ah, brengsek lu. Bos, bangun, Bos. Lu bocah punya ilmu apaan ya? Lu sampai jatuh begini harus mau kuliah. Aduh, Din, gua sakit, Din. Gua nggak kuat dah gua nih kalau jalan kaki mana. Tenang. Oh, pakai motor. Ah, tadi kagak ada motor kok, sekarang udah ada motor. Kan gue jin. Nah, ini baru nih jin suaranya. Kayak jin. Daripada tadi kayak suara aki-aki. Tapi itu kegedean motornya, yang kecil aja. Kamu maunya yang kayak apa? Yang kecil aja. Nah, ini baru saya mau. Nah, ini Jin yang gue maksud. Baru bisa bawa motor ini. Ya udah, pakai. Lo jalan aja ya, nggak kuat motornya kalau naik sama lo ya. Ya. Mana kunci ya? Udah sampai rumah, nah, nyari kunci kagak ada. Nggak bisa masuk gua kalau nggak ketemu ini. Suwe banget ah. Tadi gua kesini nih kalau nggak salah nih. Pakai hilang lagi kunci. Nah, perasaan gua tadi lewat sini nih. Tanjin, lama amat jalannya. Aduh, dari sono kagak ada, sini kagak ada, capek juga gua. Yang gue istirahat dulu sini dah. Siapa tahu dapat ilham gua. Jin, duduk. Ntar lu jangan nampilin wujud dulu ya. Oke, anak siap. Bini gue takut lagi. Siap. Bos, aus bos. Aus. Buset, Jin kasih aus juga. Mau minum? Iya bos. Kita tungguin, gua ambil dulu. Nih, minum. Terima kasih bos. Kurang nih, masih aus. Ar segelas. Mentong begini habis. Bener-bener aus, Jin. Aus lah, kan habis lari. Salah bawa gue, seharusnya pakai galon bawanya. Dulu gue ambilin lagi. Aduh, enak kerjain sama jin gue. Airnya. Nah, gitu dong. Terima kasih. Gue udah minum. Kok aja habisin, Jin? Udah, cukup. Udah. Ya. Buang ya. Ya. Lu nyerang gua. Emang lu tadi di mana? Orang nanya jawab, lu nyiram gua. Lu tadi di mana? Di sini gua. Oh, di situ. Ngapain? Lu ngapain situ? Nyari kunci rumah gua, jatuh. Ya, gua pengen masuk kagak ada. Mana tahu lu ada di situ. Ya, salah lu ada di situ, ngapain lagi? Gua kirain kampret. Katanya lu kampretnya ya? Buset dah. Sorry dah, gua nggak tahu. Ah, kunci kagak dapet, gua kena siram. Kunci apaan lu yang lu cari? Ah, dasar budak. Tumben membel banget ini. Iya. Tumben dong. Hah? Lu nyari kunci apaan? Kunci rumah gua jatuh, gua cari-cari kagak dapet-dapet juga. Akhirnya gua duduk lah di situ. Mungkin jatuh di jalan kali. Tadi juga gue bilang gitu. Lu ngapa? Jatuh. Tapi ngomong-ngomong ini enak juga, Bang. Iya. Tapi ada ganjel-ganjel dikit apa ya? Ribet tuh dudukin itu. Jadi betah gue dudukin ini. Enak juga, iya. Kamu dudukin itu. Elah. Nyari kunci gue kemana ini ya? Udah dah, gue nyari kunci lagi dah. Ya udah semua. Bisa nggak bisa masuk kalau gue nggak dapet kunci gue nih. Paling dekat anu kali no, dekat warung Mamane kali jatuhnya. Itu tadi temennya ya, Bos? Iya, temen gua. Kenapa emang? Kalau bukan temen Bos mah, gue lemparin ke genteng. Jangan, temen gue itu. Udah tahu lagi ada jin duduk. Dia dudukin di atasnya. Ya kan dia nggak bisa ngeliat lo, Jin. Oh iya, lupa ya. Lo pakai kaos aja ya. Gue ngeliat gitu, gue takut lo masuk angin. Lo ambil kaos. Udah pakai. Gua pakai kaos bisa dilihat orang dong, Bos. Udah biarin. Kalau lu pakai kaos kayak mirip tukang ketoprak yang mangkal di perapatan Maharaja lo. Yang di mana, Bos? Maharaja. Coba pakai. Tuh kan mirip pisan kan? Ah, ini mah saudara kembaran kali ya? Ung, ini orang kayak yang dulu pernah nipu motor gua, Ung. Bukan, John, ini mah. Mirip banget nih, Ung. Kayak yang pernah nipu motor gua. Bukan, John. Ini mah temen gue yang jualan ketoprak di bawah Nyi Maharaja. Ah, mirip banget ini. Lu dulu yang nipu gue ya? Kagak, Bang. Kagak lu, emang lu mirip banget lu. Cuma lu ada kumisnya aja. Bukan. Ah, emang lu. John, jangan, John. Diem lu. Gue ini, ah, lu. Bukan ini, bukan yang itu. Emang dia ini. Bukan. Emang ini, Ung, yang nipu motor gue, Ung. Yang itu mau udah pulang ke kampung, John. Ini mirip banget mukanya. Ya kan, Tampang gini mah pasaran, John. Ini orang jualan di ketoprak di mana aja. Ah, gua masih kesel gua ditipu sama tuh orang. Bukan, bukan ini. Bukan. Bukan. Dong, mau ke rumah Bokin dulu yang kedua. Juga. Oke? Mukulin orang tinggal begitu aja lu. Ah, nggak ada tanggung jawabnya lu. Kentut. Ya bangun, bangun, bangun. Sakit nggak? Agak lah, masa jin sakit. Aku juga kirain ngerasain sakit juga kali. Jin, biasanya kan kalau punya jin ada 3 permintaan. Lu bisa nggak ngasih gua 3 permintaan? Zaman sekarang mah nggak ada begitu-begituan, bos. Lah, terus ngapain lu nyikut-nyikut gua kalau nggak bisa ngasilin? Belum masih makan, lu makan lu apaan? Makanan saya apel jin, bos. Buset, mahal, apel mahal. Kagak mampu gua buat nyara lu kalau begitu mah. Jangan lu pergi aja dah. Jadi saya pergi. Pergi aja dah. Baik, bos, saya pergi. Set. Langsung hilang tuh jin. Rumah nemuin jin kagak ngasilin. Pulang ah, tidur.